Squad, it's your editor Justin, and if you haven't subscribed yet to my channel, go and subscribe, like, comment, and share this video if you haven't. And yeah, that's all. Enjoy the video. Thank you! Hi J Squad, it's me Justin, and welcome back to my channel. Yeah, I just woke up and my body looks like my whole body. I think I slept like this. It hurts. So this video is about Nanon because Bad Body just ended. So this video is entitled Nanon making people around them a third wheel for 8 minutes and 54 seconds as expected. I am the one, the way your son don't need. Let's just start the video in 3, 2, 1.แล้วก็มีโควิดไอหอแต๋วแตก อ๋อวันนี้วันที่2เข้าแล้ว เข้าแล้วเหรอ เข้าแล้วใช่วันนี้ หอแต๋วแตก อ๋อวันนี้วันที่2เข้าแล้ว เข้าแล้วเหรอ เข้าแล้ว เข้าแล้วเหรอ Kaya dapat talaga yung mga MC dalawa. Para di ka ma-left out. เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะมีแต่ตรงนี้อย่างเดียวกลัวว่า อันนี้คืออะไรปะกำลังดูว่ากำลังดูว่าแบบว่าแบบกำลังอะไรเกิดอะไรขึ้น Sa Pilipinas, hindi ako siguro. มานี่พอพิเศษมากๆน้องดูนี่ฮะครับ เราอยู่ตรงซีเนคาเฟ่เห็นไหมว่าด้านหลังเราคือคาเฟ่เลยครับ เห็นไหมฮะมีขายทั้งครัวซองเบเกอรี่ Doon ako na-curious kaya sobrang tahimik. เห็นไหมฮะมีขายทั้งครัวซองเบเกอรี่ Parang telecoro lang siya doon din. ครับผมHindi lang to pure na advertisement, pati yung fan service dito over the top. Wait a minute. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. นะครับ @_nx ภวัตนะฮะเขาบอกว่า อยากไปกินเท่าแก่น้อยกับอมณนนท์ที่ทะเลค่ะ เหตุผลเพราะจริงๆแล้วเราเป็นนางเงือกThat's a goddamn sign. เขาเป็นนางเงือกตกไปไหมฮะหอมจังเลยครับ หอมเป็นหอมจากอะไรฮะ สมมติว่าต้องเลือกเมนูหนึ่งที่จะกินด้วยกันเนี่ย Ano yun? Ano sila? Madali silang ma-distract. Madali silang ma-distract sobra. At nagpareho pa silang dalawa. So, kawawa yung host. Kawawa yung MC lagi. คุณอยากกินเมนูอะไรด้วยกัน Distracted Ay, sila tiyaw. parehong dalawa. It's either or ว่าถ้าเกิดต้องเลือกหนึ่งเมนู or ที่ both ครับ of them อยาก at กิ the นด้ว same ยกัน time. คนนี้เขา Ganda ng pormahan nila dito. ขอก็จัดเลย จ่ายเป็นเช็คได้ไหมครับเผื่อเสียโอมเขาอยากจะแบบว่า พักแล้วมีแบบว่า Pero matagal na kasi sila magkatrabaho ng sa คนเราเนี่ยมันต้องดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
gumagawa na ng hand motions yung MC, di ba? Para mapalisan na. Kaya Julie, siya, Pin pagkatapos ginawa kang interviewer or host or Masakit eh. Yeah, boy.